4 salni dipor jorao Poddobil Maharani Kanchan Prabha Devi Hall nogo Poddobil Agriculture Office ni saktharmung bai salsani muikhumu chas khlaimani training khlai rikha beneficiary rokno. O training program o narwai wngwi phaiwi manjak phaikha amchaini MLA borom gwnang Ranjit Debbarma. Bono karwibo manjakha Director of Horticulture Khowai, Poddobil Agriculture ni officer no khobwi kubuni agriculture ni staff rokbo phaiwi manjakha. Bini bwsa bwtwini khoros, school ni beton ni khoros rokno uansugwi norok khaidi, onek income khai mannai. Hingke tabuk to omo simi ya, ri tangnani tangbo tabuk norok China ni bising sokpaikha. Norok jogajog khaikhe ang link ri mano norokno. Norok rignai tangwi mano, risa tangwi mano. Kwbangma borokno phalni jaga bo tongo Agartala o, ang link ri mano, ani kaisa bondhu tongo. Oro gari hwnwi tongo. Boni ganthi rok joto tagwi tongo phalo. Gari bo thangwi nai di norok ST Corporation dogano. Joto oroni borok o ST Corporation o phainai. Bini oroni se Bangladesh o manwi twlang thang paiye. Hingke berok bihik bwsai tei kunu khaina ajina nangya, bwsa rokno pori rikha, borok onek kisu bo khai mankha. Hingke omo norok ajinani lama simi naitukdi. Ajidi, nijini preserve khaidi rangno, bwsa bwtwino kaham khaidi, norok nijebo kaham chumung naithok khai tangwi mano, tagwi mano. Hingke ang omono norokno koinai, government ni tamo sep sap tong, omo norok naitukdi. Chini agriculture department, horticulture department tongo. Ang no chubanai norokno, ani je nangmani MLA oro office khainani nai tongo ang. Abo chini bukhuk SDM bai ang kok salaikha. Hingkha kai oro office, MLA office kaisa ang khainai. Norok oro kwcharo khainai. Ang ontoto saptaho tin hoite char din achuknai. Oro tamo tamo scheme tong, nongni tamo somosya tong ang khwnanai. Alada bhabe khe ang office swlamnai. Ani oro jotono bo khainai. Kai oro local o MLA certificate nongni proyojon ano naitukna nangya. Oro chini jara ani jara oborok tongnai, kormokorta tongnai, ang boni thani MLA certificate bo soi khai ribainai. Miya ang simi swmai tongmani pore chini certificate rimani tini simi. Norok ta uanadi, norok kunu jaga lorna nangya, norok Poddobil, o Baijak, Sonkhola, Ampuda, Boro Moidan, Rotonpur, yango asugwino MLA certificate ja nangmani nongni chwng ang rinai, norok ta uanadi, prottek jaga area o ang ri toninai, jate norok somoi mote, jora mote khe norok mannani, je MLA office o nongni kunu problem khe oro phaidi, je kunu somosya wngkhe dorkhasto swinani theke suru khe everything, ang set up khaina, office set up khaina oro ani computer jotono set up khaina office staff tongnai, hingke norokni sep ni bai tongnai, ta uanadi norok chini Tiprasa rok, chini borok rok sep sap manthung, ajinani lama naitugwi manthung, swngchar bai chwng sasa khaiwi borok bo o swngcharo mwchangwi tongthung, omo ang naio, norok kha khlaio, norok o sep sapno samungo thepaui norok khlainai hwnwi bwswkno wngkha bai khe twi ma rinai. O spray machine hai tongo kaisa chikon, abo bai khe chwng misi misi ma rinai. Karon ang mikhumu chas khai naikha. Mikhumu chas khai naikha khub kaham pero. Hingke mikhumu bo bini jat tongo. Kiting kiting bo tongo, buar banai tongo, buar kotor tongo, chikon tongo, bibhinno dhoroner mikhumu bwchwlwi ni upor depend khaio. Chini borok bo bono kothok, abono koi khai mano. Agartala o bodoi bisal borok bwkhago kaisa tongna, wanjwi, bo sudu kiting jatno simi khaio. Bini abo khub ekta kotor kotor ebong khub phalwi mano, bini abo bisi bui choice khaio. Hingke abo tai naki tai kisa kothok wngo hinwi ang khnao. Hingke norok bo jodi nogo tongtwtwi, omo kunu jaga kanisa posa ba ada kani nangya. Norokni nok khungsa chikon tei o kwbangma khe khachuwi ba berawi tei cha thangwi, wa bai cha thangwi rwkha khai, aro rwkha khai khungo srapsa wngkha khainai. Kintu norok khub sabdan. O borok bo mikhumu khaina thangkhe nini bibhinno virus rok wngwi mano. Aboni bagwi norok o bokhorogo tupi rok khubui thangwi mankha, mask rok khubui thangwi, yak rok sap sutra khai thangkha khai. Bono bini spray khaina rok, bibhinno khaina thangkha khai. Mikhumu waisa simi perya, waisa perbai khe bono twi rwui kaisa tongwi rwkha, ta waisa peru bo. Hingke aboni bagwino omo bai borok aji mano. Chwng norok tabuk school o phaidi, Don Bosco school o phaikha hingkhe khai, ba oiro no gana gini school o phaikha, norok bag o twi phaina ba saisa sini ba, ahino bobo kisa, bobo kisa 200 gram, 100 gram pai gram khai, twi mano. Obo norok khai mano. Hingke khai orto horticulture tongo, nok gana o no chini office. Oro chini Devendra Babu song rok tongo. Borok bai jogajog khe sudu horticulture simi ajinani chwng o je kheto ni hukbar. ni twi chwng ajinani kwbangma lama tongo. O lama sep sabrokno norok ta yakardi. Obo twi bo kwbangma chwng bo nano. Ang norokno kaisa sawano, Bangladesh o bo kwbangma Parbotto Hill Tract o chini oro khe rubber kaio, borok aro rubber kaiya borok, borok amlai kaio. Amlai kai tamo khlai, amlai borok ek loge 400, 500 buphang kaio amlai. Hatai rok eko kuplung khe kaio. Amlai no thai rio. Be thai khe tamo a amlai no bosor chukti borok phalwi rio. Hingke borok nini 400 buphang, 500 buphang khe borok bwswk phalna 3 lakh, 3.5 lakh salwi khe phalwi rio, pora bono phalwi rio. Hingke o bui bai khlai kha. Hingke nwng abo bo kaham, amlai khub kaham tabuk. Amlai khub kaham. Tei kaisa khaio tamo aroni borok kha burchuk. Kha burchuk tongo borok kaio. Kha burchuk khai chwng biscuit songo. Britannia, chini borok rok kwbangma borokno interest kwrwi. Training o phaio, khwnai thago, tei aboni pore bo training nai thago, tei khainani muchungya. Abono kisa check up tanwi, harpek swlamwi, chawa rwui bono khaui, bakuma hai khe perwi bono perwinani, omorokno khainani chini borok sele. Ang norokno sanani muchungo, aguli rogo tabuk, aguli kinar kinarni je buini dophani bororok, tabuk likhumu chas khaiwi, school o thangphuru, school o thangphuru bag o twlangwi thango. Aro 200 gram, 200 gram, 200 gram ba packet khai thango. Khumulwngo bo ang nukha, chini Tiprajwk rok tabuk mikhumu periwi 200 gram, 100 gram khai packet khaiwi school o thango. School o bwsa tonna phainai rok, o buma rok phai nukha hwnkhe khai borok pai twlango. Tate bwsano bo school o toni kha, rang bo ajiwi mankha. Hingke omtwi ya khe kwbangma jaga o no choliwi tongo. Hingke ang tini oro jaga phainai, chini o Poddobil amchaini lukurokno, norokno jotono nang sanani muchungo. Norok bo nogo tongkhe tei kaisa ajinani lama norok naidi. Chini oro agriculture, horticulture tongo. Norokno sorkari bagwi bo borok sep sak rinai, rang puisa bo chubanai, bwswlwi bo rinai. Norok sudu bono product khaina simi se. Bono nwng perina simi se, nwng abono kisa o check up no fungus rok jate wngya twi bithi bo borok nono sai rinai. Aborokno judi bo khai rima khai chao. Ang oro chini borom gwnang Deputy Director, chini agriculture ni, bono assistant bo ang bono bo koinani muchungo. Apni sob poti training program khaikhe kaisa leaflet swlamkhe khub kaham wngnai. Leaflet o khe Kokborok Bangla duita no norok swi rikha khe kaham. ADC haphang ni khe chwng booklet riwo. Booklet tai nini bibhinno leaflet rok chwng sapogwi riwo. Hingke bwtwi khe bo somoio chwng bono tamo khainani nang a kokthai rokno swi rikha hingke khai jara khainai rok abo twlangwi poriwi naiwi mikhumno perinani mano. Hingke mikhum ahaino nwng harpek swlamwi bono khai rikha wngya, bini kotokgula eko tongo, niyom tongo, o niyomno nwng ma kharinai. Haisingno chini borom gwnang Deputy Director sai thangkha.